Gua jadi emosi, gondok setengah mati kabur keki. Lucunya pacar gue malah kecantul dia. Gua emang bener kalah buaya. Juki anak tetangga, buaya kampung gue. Banyak cewek-cewek tergile-gile. Ya, jangan Juki. Kalau Juki lu nggak ngerokok. Elau Samsu. Denger apa lagi? Iya kita mah nyanyi anu doang sih. Elau filter Juki. Hah? Iya apa ya Onggi dia mah tenang be. Yuk Juki tadi ngelojes gue same-same bawa ojek. Juki lain sekarang sudah jadi biduan, sering ditangkap orang yang hajatan. Juki jadi rebutan cewek sekelurahan. Juki yang untuk tua yang sialan. Ayo PRW oke. Juki kepergok pagi-pagi lagi ngintipin pacar gue mandi. Gara-gara si Juki gue jadi emosi, gondok setengah mati campur keki. Lucunya pacar gue malah kecantul dia. Gue emang bener kalah buaya. Juki anak tetangga, buaya kampung gue. Banyak cewek-cewek tergile-gile. Juki lah ngebuat bocah pada ngumpul gue nyanyi nih. Ya udah on dia gue. Dari Onggi ya. Lah rokoknya mana Pak? Ini nanya anu rokok katanya. Saya bercanda dong Pak. Hah? Belum. Satu lagi. Hello Zuki. Hello Zuki.